Halo guys, balik lagi sama channel saya. Kali ini saya mau melanjutkan video kemarin review tentang auto premi APJC 8500. Saya beli varian standar yang belum quick release. Jadi kali ini saya mau upgrade jet cleaner saya dari yang biasa nih, yang drat, ke quick release. Nah, ini ada 4 ya, saya beli di online shop. Nanti untuk speknya saya sebutkan di belakang. Nah, ini ada yang buat ke mesin, untuk ke selang juga, terus nanti dari selang ke gunnya ya, gun jet cleaner. Nah, jadi untuk quick release nya dari sini akan dikoneksikan ke selang saya belum quick release, hanya ulir biasa ini juga. Nah, ini nanti ke gun jet cleanernya. Nah, ini menggunakan yang ini namanya konektor M22 ya, quick release nya yang male M22. Lalu di seal tip dulu nanti sebelum dipasang. Nah, ini female ya, ini male, yang ini female. Nama konektornya M22 quick release, nanti bisa cari aja di toko online. Nah, itu nanti dipasang ke selang. Lalu ini 1/4 ya, adapter 1/4 ke female M14. Nah, itu koreksi nanti di deskripsi kalau ada salah-salah penyebutan. Nah, ini nanti saya seal tip semua dulu. Ini saya mau record bagian saya nge-seal tip ulir-ulir atau dratnya supaya tidak ada kebocoran ke depannya. Jadi saya males untuk buka pasang lagi, lebih baik di seal tip dulu. Ini saya seal tip dari pangkal. Ini saya agak tebal ya, saya pasang seal tipnya untuk memastikan tidak ada kebocoran. Untuk pemasangan seal tipnya kalau kurang rapi mohon maaf ya teman-teman. Ini saya pasangnya agak tebal. Nanti saya pasangkan male M22 ya, lalu di selang akan dipasangkan female yang M22. Sebenarnya ini sepaket saya dapat yang murah nih, yang M22 male dan female nya harganya 45.000 di Shopee. Nah, ini saya pasangkan male M22 nya ke mesin. Nah, nanti untuk pengencangannya jangan terlalu keras, yang penting sudah rigid aja, udah tidak bisa bergerak kiri dan kanan kalau pakai tangan, karena jika terlalu keras takutnya merusak ulirnya. Karena ulir dari mesinnya ini masih berbahan aluminium, sedangkan yang kita pasangkan quick release ini sudah kuningan ya. Nah, ini saya mau masang female-nya ke male M22, lalu ulir di kuningan female M22 nya mau saya pasang seal tip juga, takut rembes dari bagian selangnya juga. Ini juga saya seal tipnya agak tebal juga. Sedikit tips untuk memasang seal tip, kita arahkan ke kanan karena nanti kita mengencangkan selangnya juga ke kanan, jadi harus searah, jangan berlawanan agar penggunaan seal tipnya bisa maksimal.
seperti ini teman-teman. Sudah. Lalu saya coba cek dulu seal tipnya ini. Nah, ini saya mau pasangkan ke selang. Langsung tekan dulu selangnya sampai mentok, sampai bagian seal dari selangnya hilang, ketutup. Lalu saya kencangkan bagian ini, tinggal diputar ke kanan, arah mengencangkan. Kalau yang ini saya nggak pakai kunci Inggris karena sudah cukup kencang menurut saya. Nah, ini saya pasangkan, jadi quick release nya seperti ini. Nanti ada suara klik menandakan bahwa sudah terpasang dengan sempurna. Melepasnya juga satu tangan bisa seperti ini, ditarik ke belakang dulu lalu ditekan, tinggal kita lepaskan. Nah, ini masangnya juga sama, atau melepasnya juga sama, ditarik ke belakang dulu, ditarik. Lalu saya mau nyoba pasang yang M14 ya, yang 1/4 ke M14, karena ukuran dari headgun agak kecil konektornya, jadi dia menggunakan adapter yang tipe M14 ke 1/4. Nah, ada ulirnya. Ini awalnya saya langsung pasang seal tip, ternyata di adapternya ini ada o-ringnya. Pas saya coba pasang ke selang agak ngeganjel. Nah, ini nanti sealnya ngeganjel di ujung, jadi kencangnya nggak maksimal, masih ada celah. Saya coba kencangkan juga masih ada celah. Jadi saya nanti coba lepas sealnya yang hitam ini. Saya coba kencangkan, tetapi si sealnya ini tidak bisa masuk ke bagian selang, jadi saya kendorkan lagi. Nah, ini saya coba kencangkan, ternyata sealnya yang hitam yang dari adapternya tidak mau masuk ke selang, masih ada rongga. Takutnya nanti malah jadi rembes di situ. Jadi saya mau buka lagi nih. Setelah dibuka nanti si seal hitamnya saya mau lepas, jadi langsung di seal tip aja bagian ulirnya, lalu pasang ke selang. Nah, ini saya sudah lepas seal hitamnya, jadi saya langsung pasang seal tipnya agak tebal. Kalau teman-teman bisa pasang seal hitamnya tadi langsung ke selang tanpa melepas seal hitamnya juga nggak apa-apa, lebih bagus. Tapi tadi saya coba-coba nggak bisa nih, jadi saya lepas aja seal hitamnya, lalu saya ganti pakai seal tip. Jadi saya pasang seal tipnya agak tebal juga. Ini lalu saya coba pasangkan ke selang seperti ini. Saya kencangkan lagi, coba kencangkan. Nah, ini harus pakai dua kunci ya, yang satu nahan, satu buat kencengin. Mohon maaf juga sebelumnya teman-teman kalau pencahayaannya kurang bagus karena saya nge-recordnya malam-malam.
saat adapternya datang langsung saya bikin kontennya juga. Nah ini dari gunnya, gun jet cleaner, sebelumnya sudah ada seal tip tapi saya mau tebelin lagi. Mohon maaf videonya kurang jelas karena saya nggak pakai tripod ini. Nah ini saya pasangkan seal tip, tidak usah terlalu banyak karena sebelumnya saya sudah ada seal tipnya. Saya masih coba pasang seal tip. Nah ini setelah selesai saya pasangkan quick release M14 nya yang female ke gun jet cleanernya, putar ke kanan dengan tangan dulu. Jika terasa sudah kencang dengan tangan baru pakai kunci. Pastikan tidak terlalu kencang dan juga tidak terlalu kendor ya. Kalau terlalu kencang bikin ulirnya rusak, kalau terlalu kendor bisa rembes airnya dari sini. Jadi nanti kita bisa 2 kali pengerjaan. Perlahan aja ngencenginnya, nggak usah buru-buru. Dirasakan jika sudah pas, lalu kita coba pasang nih dari ujung selang ke female quick release M14 nya seperti ini kalau sudah dipasang. Nah ini saya coba pasang dari mesin ke selangnya pakai satu tangan juga mudah, tinggal ditarik ke belakang quick release nya lalu dorong, lepas bagian quick release nya sampai bunyi klik. Nah hasilnya seperti ini. Nah ini jika quick release nya sudah dipasang semua, nah hasilnya akan seperti ini. Mudah untuk dipasang sendiri teman-teman, tapi kalau tidak tahu ukurannya bisa salah beli di online shop. Jadi nanti saya sepil link tokonya. Yang jelas menggunakan quick release yang untuk ke gun ini pakai yang 1/4 ke M14. Nah ini harus agak ditarik dulu quick release nya. Ini yang 1/4 ke female M14. Sebenarnya ada juga di Shopee yang udah sepaket seharga 110.000. Nah ini tarik dulu bagian quick release nya ke belakang lalu dorong bagian selangnya sampai bunyi klik, bisa langsung dilepas. Cukup mudah pasangnya teman-teman, bisa dipraktekkan di rumah. Nah hasil quick release nya seperti ini ya teman-teman. Nah ini jika suka like, jika tidak suka silahkan dislike dan komen, subscribe. Sampai jumpa, terima kasih.